Þorkell Helgason, fulltrúi í stjórnlagaráði. Þú ert í C-nefnd. Í síðustu viku lagði nefndin fram tillögu til kynningar lögréttu og það var önnur tillaga til afgreiðslu dómstóla. Hvernig gengur vinnan í nefndinni núna? Já, fyrst kannski aðeins með þetta með dómstólana. Þú segir til afgreiðslu, þetta fer til afgreiðslu inn í áfangaskjalið, eins og áhörendur vita. Þá þýðir það ekki að það sé endalega búið að afgreiða það. Það að þetta er komið inn í áfangaskjalið hefur leitt náttúrulega til þess að við hefum fengið nokkur umsagnir og ábendingar. Þannig við hefum öruglega eftir að endurskoða það, ekki kollvarpa því en svona snirta það hér og þar. Og þetta er gangurinn sem á að vera í öllu verklaginu við samningu nýrra stjórnarskrár, sífelldar endurbætur þangað til endum að lokum með gott plagg. Þetta með lögréttuna vex kannski aðeins meira fyrir okkur. Það eru svona skiptaskoðanir það hvort að hennar niðurstöður stjórnarskrárgildi laga eigi að vera bindandi eða aðeins ráðgefandi og það menn skipta jafnvel skoðun sjálfur daglega því þetta er svona svolítið flókið. Og ég hugsa að við prófum að stilla upp tveimur útgáfum, annars vegar með bindandi og hins vegar ekki bindandi og láta það aðeins gerjast, jafnvel inn á áfangaskjalið sem tvær aðskildar útgáfur. En það eru fleiri mál sem liggja fyrir nefndinni og stærst af þeim náttúrulega kjördæmamálið svo kallaða, þar að segja fyrirkomulag kosninga til Alþingis. Þjóðfundurinn og vel flestir frambjóðendur og líka þeir sem náðu kjöri í kosningunum alræmdu hallast að því að landið sé eitt kjördæmi en svo renna tvær grímur á suma þegar þeir sjá útfærsluna á því. Ég held að við séum líka öll sammála það að sérstaklega var landið eitt kjördæmi en jafnvel hvort sem að þá sem mjög nauðsynlegt að hafa aukið persónukjör, eins og menn vita þá hafa kjósendur núna sáralítil áhrif á það hverjir veljast af listunum inn á Alþingi en þarna vilja menn ganga verulega lengra og við erum að vinna í útfærslu á því okkur var mjög vel ágengt í gær og í dag förum við síðan að ræða væntanlega þetta fyrirkomulag, landið eitt kjördæmi eða einhvers konar annað fyrirkomulag. Best að segja ekki meir í bíli fyrir að við sjáum hvernig þessu vindur fram. Nú komu ekki fram sérstaklega tillögur kjördæmaskipan í skýrslu stjórnlega nefndar. Haldið þið að ykkur takist að koma með tillögur sem að stjórnlagaráð í heild getur sætt sig við? Auðvitað það markmiðið, en það verða náttúrulega eflaust í þessu máli eins og í sumum öðrum málum að það verður kannski ekki fullur einhugur. Af því að, og það ekki endilega nauðsynlegt og skynsamlegt, af því að ef menn eru alltaf að leita því að ná 100% samræmi, þá kannski verður úr þess einhver móðsöða. Ég hef nú verið ráðgjafi stjórnvalda í 30 ár í kosninga- og kjördæmamálum og þar alltaf stefnt að samstöðu og úr því hefur einatt orðið hinn mesti óskapnaður að fyrirkomulagi og það vildi ég nú mjög gjarnan við forðumst, reyndum að hafa þetta einfalt og heilsteypt. Og það hefur reyndar verið þannig, finnst mér í starfi okkar fulltrúana, að ef einhver finnur að hann í algjörum minnihluta, þá heldur hann því ekki til streitu, hann reynir auðvitað að koma sínum sjónarmiðum á framfæri og ég held að í langflestum tilvikum hafi jafnvel sterk minnihlutaálit ratað einhver leyti inn í það plagg sem meirihlutin síðan sammála og þá hefur sá sem að þessi svo kallaði minnihluti að því fengnu oftast bara dregið sig tilbaka. Ég hef gert þetta sjálfur, reynt að pota ykkur áfram sem mér hugnaðist og svo því ég sá að ég fekk ekki frekari hljómgrunn þá fór ég ekki að erfa það við mína félaga.